kani gidi ga on the radio shalom ka khubor ban puli di ka sangli jana ki ma bakong san jong ko khubor hagasi ke balai ke darbar hana jasabha ka thot da ka jin ki ben ki khot jo yin darbar hamur kamat ke be de ba National Registration of Citizens Vice Chairman Joganiti Ayok Rajiv Kumar ulapin jilang ba umutri ramba ka Meghalaya ringkat ki officer jong sarkar jila bani keren hamur ki program pendoi haka jila ka pakan snong ka arsa kung tahin kasi Manipur kakta iya ka jung jungman haka jila But kanang bangkanti kirukom ajin sumar ha kapang kasitam lapli ya ka program study center na kabanta ka certificate course on community health ka bandu benai da ka jimbe tengka ka NHM but bala itu da ka school ba ignu ki khubor ki babnya Hanin kasi dengan kasi balai haga yung bartau ang Raja Sabha baka jing kinlin ha ka darbar ka laja ha ka bal hapan sanye ek darbar hatin na ka daw ka jing kinlin bat ka jing ya peninya ka bajur hapren ki khot jong ka yeng haba ka darbar ka lasong biang hadin bala dep ka jing banja sni ki khot jong ka Tribunal Congress kilami bat ter shakman shakalimpun jong ka yeng darbar bat kilai pertasla da ki kintian kan pau persak Kibadawa yu menteri Rambadu ban ajubab halor kani kaman Ucapan juga Raja Sabha UM Venkaya Naidu ulapin pau bahatu kedarbar kasong tang hang jing penyak jong ko bi seng-seng pethe hak ba udo ong ba apu amut ki dikhot nek seng-seng pethe kilala ban keren bat balal bat ba kalong ka ike kabangla banlong ba ki dikhot jong ko darbar kim fa ban snap bat sa skor pat ye ka jing keren jong kiwe Vice Chairman Joganiti Ayok Rajiv Kumar nengkasi na perlanjingan lengkap beruntung rambak Meghalaya ukon sama lembat kihi officer sarkar jong sarkar jila hak nombak selong banyak keren letai halor di program pendoi di bepunjat jong sarkar jila Rajiv Kumar habai keren kini batai kubor hadin kejingalang ulang bagian muti Ayok kini terilang bat sarkar Meghalaya na kebentar kenti ya keroi keman jong jila hak ba ulang ba ulasnok pun syubuan halor kirukam trikam jong sarkar Meghalaya hak ni jelang kira-kira bu halor kijing bagi ding pungkiang kiba kejela ke kendu hak bede bat kijing bambiang kini kai kibarayo jing penting hak kam bat bu halor kijing bambiang hakila penyusuk mobile phone hakitan kapot Wei dukhat jong kayen darbar Lok Sabha ubanar sang BJP nin kasni lawan rakyat akamat ke darbar hak bede bat ke jimbang yo rumkam jong sauhomut kisamna hak Meghalaya Rural Bank wat la ladep tung kamiki la shisne minta Rajiv Pratap Rudi ulawan rakyat kini kemat harga 0 hour hak ba ong ba kede kemat kebakta ya kaniti sensya jongkari ba kebei kejela kam kwa ikibri ikibani kibei pat kejela jongkari bantre hak kata kejela ulaong ba kini kisau pun disamla kibasa thongkam kidei kibana kejela ba European kibakan thup ya kibana Assam Gujarat Kerala bat Jharkhand bat kila syak thongkam hadian ba kila pas ya ke eksamen ke bebe bakakam hagan ibenta ka sarkar ke deban shim ya kasin jam ke badan kam kenang bakini samla kin yo arungkam hakakam la ong susu yu MP ubana ke jela Bihar bat lo ong ba hakani India kibri na ka wei ke jela jongari kile tre sekibi pat ke jela lengba ke All India Services bat kenu kenu jela kam la ban khang ya gani Manipur kajing in bermana kesini jadi pada kalau sakta yang kesini hal kepakan senang bak kajing sangat terikam kebar pusat entah habis awal jela kabel sedang hal kami sibar tensinya kami kajing pakang kepada kuat penyom dekat Joint Committee kepada kentup ya ke United Committee Manipur UCM ke All Manipur United Clubs Organization AMUCO bat ke Community dan orang yang itu bat ke Committee of Civil Societies kang lepak CCSK kalong halor ke jentawa ba omdi dan penang jia keren esok da kanu gonu ro senjam keban keta ke jinglong kawe jong put usam jong ke jela Manipur na kebenta bene pendek ke jing ha ke jing keren esok keban ya seprang menta ha pedeng ke surkar pedeng
bat kesengking atiar National Socialist Council of Nagaland ka NSCN-IM kata Isaac Muiva haka nomba infal kikali kibajulet juwan nakaway kajila sa kawipan na bat nakaway ki district sa kawipan kinsang ya trikam dat nung kasi nakadaw jugun ujing pakhang kani ka khubor kawan supina ka All India Radio Shillong ka Program Study Center na kabanta ka certificate course ha ka Community Health kabala dating ka ka National Health Mission NHM bat kabala yo jini thro da ka school ba Indira Gandhi National Open University lapli perda ha ka lai putri unaitung arajar khapla da ha ka Old A&M School jong ka Ganeshdas Hospital Abu ki sama puli ke pendung kerteng yang lebih kini kalang puli ha kini ke Program Study Center. I Dr. G. Liwa, I belong I Joint Director Health Services MCH and FW, but I Nodal Officer HWC Nigalia. I laong bakni ke program kalong ko bini ki bunta juga sinjam ha kajing trikam ke NHM ban ay kerkom sumar ke bakhambha madu na tenrai. I laong ba kajing puli ha kini ke kos kanong na kabunta hidubnai but hadir na pendep ya kajing puli ki ya ki candidate ki pass on tungkam Kumki Community Health Officer Haki Sub-Center ki belakang Tio Kedan Syaki Health and Wellness Center Hapo kejing punya jong ke NHM Kajinya ba kekambaha bani kejing pungkot Laong ke Kong Isawan lalu Kebelang ke Deputy Commissioner jong South West Khasias District Hapa pli ya kejing pengterikam ya ke Intensified Diarrhea Control Fortnight IDCF Arajar Kapla Kebelang ke program bantik lakam ya kejing pengpenyak po But in a breastfeeding week, mother's absolute affection kata yo rakhi da ko pinsa tu ba halor ka jing kong sam jo jing ai bun khol ka ba te ya ka ji de ka jam ha pedeng ka kami bat lai khol ka balong ka kani program ka long hun si ha Community Health Center mo korwat ha ka jing ron ka lang u Dr. Sharat Babu u belong consultant jong ka WHO Nang ki doktor ba ki di bahasa khot subha Kakong lalu kalau orang ba lapli dia kerja pendidikan ini di program kerana pinsu tu iki pada hanya kerja ba banglat dum kong dia kerja pang penyak po kebelang kerja jempang kebelak benibit nak kebakan rei ba hapedeng ki kena ki ba po kasan senam karta ba lu ba kulu keba ai bun kon kalong kebakong san Menteri Lembak Negara ukon dat kesan ma oleh pempau yang jendeng kam dan penslur bat kanti gisap ki pong ki bakerpang jeng ki beri jela. Habakren hagaran san ruai ke belai kerteng Symphony of Thanks jeng ketengan Arts and Culture jeng jela nak bentak Aroha Junior Choir Menteri Lembak uong ba kejela kam kendu setia ha kejendeng ni kiri don sap ha kalian ketem kaput bakerwai kesiau. Bat lekentu ya baru banyak kersan lang ban kenti ya kini kebentak. Habaya ro ya ka Aroha Junior Choir ke bala yo ya ka kusnan ladu ha karinsan ko ruai ha pereng kiri ke pertai ke bala long sabari umudri ramba pensiun ya kiri dan sab jong kini ke peteng ke benangwan bakin shin ya ka ruai ke siau ba de ka tem ke put ung kalak kamai bat bla ong ba sarkari ke kuat ban penting kena ban ai jiri tu ban new konsan ya baro kiri dan sab jong kejela ki baha ki benta ba pian Asam ko wei ka kasari husnong hojai ning kasi klarai penjam da kasaja ban penyap no ya wei brio ubah keno dang keti ka jile bi ijat bat penyap ya ko wei kena ka school kat bayu wei pat ubah dang ketilang ha kani ka benta larai penjam da kasaja set patok serta kani ji jai ka kena ka school kala ja husnong balala ha husnong yam namuk ha ka ba kini ki abut ki mo ka le bi ijat ba ka sa penyap ya kani ka school kat bakadang dana kelumpi benik pas lagian hadirin baka kasari kalau penuh ya karai ki pulik letre step ya ka kamlam ha ka baki lagi okem ya baru anut ki lunar ki basa keno dan keti ya kani ka kam ya kani ka makot dumala papat saka fast track code kat tu kani ka kubor report kebelawan supina ka All India Radio Shillong